Springs Studios, kuonetsetsa kuti chilungamo chikulankhulidwa, kukamba nkhani mosawonjeza kapena kuchepetsa, kuwafunsa anthu omwe ali okhudzidwa ndi nkhani zomwe zachitika, kuonetsetsa kuti umma udziwe choonadi. Ngati muli ndi madandaulo pa zakagwiridwe kathu ka ntchito, imbani foni pa nambala iyi: 0730392696, 0730392696. Springs Studio, kuonetsetsa kuti chilungamo chikulankhulidwa. يا عمري اللي راحت أحلامها وهام، إن كان ما ضمت يمينك يميني. Ima pamaso ngati ukumuona iwe, ima pamaso pa Allah ngati ukumuona iwe, ima pamaso ngati ukumuona iwe, ima pamaso pa Allah ngati ukumuona iwe, ima pamaso ngati ukumuona iwe, ima pamaso pa Allah ngati ukumuona iwe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okondeka omvera, takumananso mpulogalamu ija ya Treatment of the Workers pano pa Springs Studios. Mpulogalamu imeneyi msiku lero lino muli ndine Musa Abdullah, komanso lero lino tili ku Blantyre komwe tikufuna kuti ticheze ndi Sheikh ena ake kumeneko. Sheikh, takulandirani mpulogalamu yathu ya Treatment of the Workers pano pa Springs Studios. Ya, zikomo kwambiri, Sheikh. Mmenemu ndi mmene tayambira programu yathu ya Treatment of the Workers pano pa Springs Studios. Mosataya nthawi, Sheikh, mwina omvera mwina akhoza kunena kuti ya Sheikh amene ofuna ife taziwe inuyo ndinu ndani, kapena kuti mwachidule takunena kuti dzina lanu ndinu ndani. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Pambuyo pomwe amiga Allah subhanahu wa ta'ala, komanso kufunira zabwino mtumiki sallallahu alayhi wa sallama, ndikuyikira umboni kuti palibenso wina oyenera kumpembedza koma Allah subhanahu wa ta'ala yekha, komanso nayikira umboni kuti Muhammad ndiye mtumiki wake omaliza, palibenso mtumiki wina after. Ine zina langa ndine Imani Kajosolo Yusuf. Zikomo kwambiri. Yeah. Okondeka omvera, mpulogalamu yathu ya tsiku lero lino tikucheza ndi Sheikh Imani amene tanena kale kunena kuti amachokera ku Blantyre. Sheikh, mwinanso omvera akhozanso kukhala ndi funso kunena kuti inuyo pakadali panopa muli kuti, mmakhalira dziko lanji, kapena muli kumalawi konkuno, kapena muli dziko lina lake kumene mmakhala? Ya basi, okondeka omvera, ine monga mmene mwamvera kale kuti kubadwira komanso kukulira ndi ku Blantyre mu dera la Chilomoni ku Segereke kumeneku, nde ndakhalanso madera osiyanasiyana ngati kuntaja, kumangozi, muliwonde ndi maderanso ena osiyanasiyana. Ndagwiranso ntchito malo osiyanasiyana ngati ku Blantyre konkuno komanso ku Mangochi, koma padakali pano ndikupezekera ku Johannesburg komwe kuli ku Forsberg. Mmene mwafotokozera kunena kuti mdziko lathu la Malawi mwagwirapo ntchito malo osiyanasiyana mpaka kumangochi uko mwakutchulako. Funso langa limene lingabwere pamene pano lonena kuti kodi kumangochiku mmagwira ntchito yake ya mtundu wanji, ntchito yake yanji imene inuyo mmagwira kumene kumangochiku, ndi ntchito yanji imene mmagwira monse mmadusamo? Ya basi, alhamdulillah, monse momwe ndadusamu ntchito yake ndi yokhayokhayo, ngakhale kuti ikusiyanirako pang'ono, koma ndi field yake yomweyo. Ku Blantyre inawaphunzitsa ana ma Qur'an, kusoma Qur'ani. Ku Lilongwe, ku Mangochi konso nde ndiwapanga uimamu komanso ndikuphunzitsanso ana Qur'ani chimodzimodzi. Iya, ndikhulupirira kuti omvera athu akutimvera mmene inu shekhe mufotokoza nkhani yokhuza ndi kuti mmaphunzitsa kumeneku madera osiyanasiyana. Ndiye funso langa limene lingathe kubwera pamenepo lilonena kuti inuyo mdziko lathu la Malawi mwaphunzitsa kwa nthawi yaitali, inene kuti zaka zingati kapena masiku angati kapena miyezi ingati mukuphunzitsa, mukugwira ntchito imeneyi? Nthawi yomwe ndaphunzitsa ku Malawi sindinaphunzitse nthawi yochuluka kwambiri, koma ndangophunzitsa almost chaka chimodzi basi, sinapitirize pamenepo ayi. Kusonyeza kuti inu munangophunzitsa kwa chaka chimodzi, mwina ndi kumapita dziko lija la South Africa. Nanga chidakupangisa ndi chani kuti inu muchoke mdziko la Malawi kupita mdziko la South Africa? Ine kumbali ya ine, kumalo kumene kunandisangalatsa komanso kumwe ndinapanga prefer kuti ndikwabwino kumbali ya ine kumakhala, ndiye inali dziko lathu limeneli la Malawi. Mpaka na pano pabe, ngakhale ndimakhala dziko la ine yake, koma kuti dera limene ndimakhala ndili osangalatsidwa ndi otakasuka mmaganizo mwanga ndi mtima wanga, komanso poona ndi environment ya Malawi komanso ndi mmene Amalawi alili, ndikuona kuti kumbali ya ineyo ndi zimene ndili nazo nditapanga contribute kumbali ya community yanga ya Malawi, zikuzokhala zabwino kwambiri kusiyana ndi kupanga contribute kwa anthu ena ake before mtundu wanga. Koma kuti ndi mmene mwandifunsiramo, nde ndifotokozabe bwinobwino kusogoloko. Sayiwala omvera kunena kuti lero lino mpulogalamu yathu ya Treatment of the Workers tikucheza ndi Sheikh Imani amene amachokera mboma lija la Blantyre, koma pakadali panopa ali ku South Africa, ku Fordsburg. Programu yathu ya mmene taneneramu ikupitirirabe, tikhala tikuwafunsa shekheyo mafunso osiyanasiyana. Sheikh, mafotokozo onena kuti inuyo mmagwirabe ntchito ku Malawi, nanga mdziko la South Africa mukutaniko? Mumapanga chani mdziko la South Africa? Na monga momwe ndafotokozera kuti ndimagwira ntchito yosomesa ana, kuphunzitsa Qur'ani, kunonso nditafika ntchito imene ndikupitiriza ndi ntchito yake yokhayokhayo. Ndimaphunzitsa ana ang'onoang'ono Qur'ani, komanso ndimaphunzitsa azibambo akuluakulu ndi anyamata Qur'ani m'mitundu yosiyanasiyana, ochokera ku Malawi, ochokera ka ma Arabs, komanso ma Somalians, ma Ethiopians, anthu ama ku Uganda, ena ochokera ku amwenye wa timaphunzitsanso Qur'ani konkuno. Ndi mwachidule, kuno kuli mitundu yosiyanasiyana ku Fordsburg komwe tikukhala kuno. Pafupifupi mtundu wina uliwonse wa munthu mupeza kunoko, kuli mix, kulibe kuti ndi munthu wakuti yayi. Ankhalenso ma South Africans ena amabweranso, timaphunzitsa Qur'ani. Ine mwachidule simasankha kuti munthu level yake ndi mtundu wanji, kapena ndi mwana kapena wamkulu kapena size yake ndi yotani, koma amene wazipereka kuti ndimphunzitsa, ndimamphunzitsa posaonanso kuti akuchokera kuti. Ndi monga momwe ndafotokozera kumayambiriro kuja kuti zimenezi ndimakhumbira kuti ndakazigawa kwathu, ndikutanthauza dziko la kwathu, ndekuti zinakakhala kuti zipereka benefits yambiri kwa makamaka ku mtundu wanga, komanso ndi zinthu zina posakhala Qur'ani yokhayi, zinthu zosiyanasiyana zimene ndili nazo kwambiri, zimene ndikuona kuti ku Malawi ikufunikira kuti ndithu makamaka achinyamata ata nawonso atakhala kuti ali focus mu zimenezo, zikhoza kukhala kuti zopitisa patsogolo ndithu pa chitukuko cha Chisilamu komanso pa chitukuko cha dziko lathu la Malawi. Ma program amene takhala tikujambula mbuyomu, anthu ena amafotokoza kunena kuti adathawapo dziko lathu la Malawi kamba konena kuti mwina salary yawo idali yochepa, ndalama zimene iwo amalandira zidali zochepa, ndiye adabwera mdziko lino la South Africa kuzafuna better life. Ndiye kumbali ya inuyo, chimene chidakupangisani kuti muchoke ku Malawi kubwera kunoko ndi kamba kuona kuti ndalama imene mmalandira kumuziko idali yochepa kapena? Mudangosangalatsidwa kunena kuti iya, ine koma ndipite kumeneko kuti ndikaone, ndikasuzumire zili kumeneko? Naam, okondedwa omvera kulikonse kumene muli, chifukwa chimene ineyo ndinaganiza zosunthira malo ndikupita malo ena ndi chifukwa chonena kuti mu nthawi imeneyo yomwe ndili madera momwe ndatchula muja, kunali kuti zinthu zimene ndimalingalira zija mwa ineyo kuti zichitike, zinali kuti zikukumananso ndi ma challenges osiyanasiyana ozilepheretsa kuti zinthu zija zisatheke. Mwachidule, mukudziwa kunonse kuti ogwira nawo ntchito kwathu ndi anzathu awa achimwenye, ndi ma restrictions amene ana amayika mwa ine malo mwambiri momwe ndimadusa, ndimaona kuti zikhoza kupezeka kuona kuti ine ndi zinthu zimene zingapereke benefit kwambiri ku dziko langalo, ndi zinthu zija nalephera kupereka benefit chifukwa choti pali ena ake amene azitchingira. Ndi chomwecho si ine ndekha iyayi, koma ikhoza kukhala mwina 95% ya anthu amene ali mu field imeneyi komanso ndi ma field ena osiyanasiyana amapezeka kuti anakatha kupanga contribute yayikulu ku dziko lathu lija la Malawi, koma akupanga contribute mochepa kwambiri, akulephera kuti angapange zinthu zokweza dziko lija natukula, chifukwa kuti pali anthu ena ake amene pamwamba pawo paayikira malamulo komanso apanga control yokuti sangakwanise kuti avundukuke mu kapu imene aphimba ija nasiyimira pokha, napanga zinthu zina zake zomwe zingathandize mu chitukuko cha Chisilamu komanso mu chitukuko cha dera lathu lija la Malawi. Ndiye ine sindinafune kuti ndichedwe ndikuononga nthawi kwambiri, koma naona zoti ayi, awa zimene akupangazi ndi ine zimene ndikufuna sizigwirizana iyayi, komanso ndi Chisilamu zimene chikufuna Chisilamu ndi zimene akundifotokozera anthu amene wakuti ndichite under malamulo awo ndi ineyo sizigwirizana, ndipo sitithana apo ankhale pang'ono. Ndiye malo mwake naona kuti bwana ndisunthe ndipite malo ena amene ndingathe kukatekasuka ndikukapanga zimene ndikuganiza zija, ndiye ndibwererenso kwathu ndili tsopano ziyimira pandekha mukuthekera kwanga, napanga zimene zija zomwe ndimaziganizira kuti ndizichite zija kumbali ya nation yanga komanso kumbali ya mwini wangane ndi family yanga. Mwina atu omvera akhoza kunenabe kunena kuti apapa shehe afotokoza kunena kuti amagwira ntchito ku Malawi kwa chaka chathunthu yapo tamva. Kodi ndi bungwe lanji limene iwowo amagwira ntchito mdziko lino la Malawi? Naam, ine si ndinali pa bungwe pena pake ayi, koma kuti ndinali pa madrasa, mmodzi mwa madrasa ku Blantyre kuja, ndi ndakhala kumene kuja, kenako andipanga transfer kundipita ku madrasa awo, so ine amene ali ku Mangochi. Mwana kuti dzina lanji imene? Amenewo anali madrasa awo otchedwa Baitul Qur'ani, ayi ndi branch ku Blantyre komanso ndi branch ina ku chigawo cha ku Mangochi kumeneko. Iyayi, programu yathu ya Treatment of the Workers pano pa Springs Studios, ndikupya kuti omvera mukutimva ndithu bwinobwino, chifukwa cholinga cha programu imeneyi kumakhala kuwunikirana kuti kodi anzathu amene ali ndi ntchito zosiyanasiyana amakumana ndi zotani, chifukwa anthu ena amangoganiza kunena kuti anthu amangonena zongonena basi. Ndiye Springs Studio imafunika kuwapasa anthu zoyenera zokuti anthu azimva zoona zenizeni. Chabwino, Sheikh, tipite ku South Africa kumene inu mukugwira ntchito. Ndi treatment yanji imene kuntchito kumene inu mukugwira akukupasani? Naam, alhamdulillah, ndipitirizabe point yomwe ija ndifotokoza ija kunena kuti ku Malawiko malo momwe nalimo sindinafune kuti pange mochedwesa nthawi yanga ayi, koma naona zakuti bwino ndisunthe mwachangu monga dziko lapansi lili Allah subhanahu wa ta'ala analipanga kukhala kutambasuka, mokuti munthu amene angamaponderezedwe pamalo pena pake excuse yake sinzamveka pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala, ndimaponderezedwa pamalo akuti then nalephera kupanga haki ya Allah chifukwa tinali anta anthu ena ake ndi amatipondereza ineyo haki yosapanga, kapena nalephera kupanga zakuti chifukwa ndimagwira ntchito pena pake. Onsewo ma excuse opanda ntchito ina iliyonse omwe mungapereke mchisilamu kapena kupereka pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala tsiku la Kiyama, chifukwa Allah azafunsa tsiku la Kiyama kuti dziko lapansi sinali lotambasuka, dziko lapansi sinali lotambasuka kuti munatha kusamuka. Nde inu muzasowa swala yoti mukapereke chifukwa kuti madera alipo osiyanasiyana, malonso alipo osiyanasiyana. Nde inenso ntafika kuno ndagwiranso ntchito ndi anthu osiyanasiyana, maderaso osiyanasiyana. Ndakhalapo ku Cape Town, ndayendanso Durban imenemu mpakana kuzafika ku Free State, kuzafikanso kuno ku Joburg. Mwachidule, ine ndimati ndikaona treatment imene sikuyenereka pa munthu kapena treatment imene sikuyenereka pa Msilamu, ndikaona kupanda chilungamo kulikonse kumene kwachitika pakati pa ine ndi pakati pa munthu amene ndikugwira naye ntchito, sindikwanisa kuti ndizisunge zimene zija m'maganizo mwanga ndi mumtima mwanga nezi ndisukuse mtendere ine ayi, koma ndimayenera kuti ndimpange clear munthu uja, ndimuuze poyera zomwe zili zoona zokhazokha. Nde ena amakhala nane kumapitiriza kupanga chilungamocho kapena kusafuna chilungamocho, nde timasanzikana nene ndikumanyamuka pamalopo. Kaya mmizikitiso ndakhalamonso kukhala imamu, kumapezekanso zinthu zina ngati zomwezi, akundiuza ndipange zinthu zimene Mtumiki sallallahu alaihi wasallam ndi masahaba ake sanachite. Ineyo palibe kusowa kuchitira mwina, sindingapange chimene Mtumiki sallallahu alaihi wasallam ndikuzoti sanapange, masahaba sanapange, ndiye ndipange chifukwa cha ntchito kapena chifukwa cha wina wake, sizingatheke zimenezo. Ndi m'malo mwake ndimakayima zinthu zija ndikuzipanga clear kwa munthu wina aliyense kuti aziziwe kuti izi ndi izi ndi izi Mtumiki sallallahu alaihi wasallam akudana nazo, Qurani ikudana ndi zimenezo. Ndiye zikhale choice cha mwini wakeyo, either ndiwolemba ntchito kapena kuthandizana nawo kaya ndi ndani. Ndiye ngati akufuna tizipitiriza kugwira ntchito, tigwire ntchito akudini ndi Mtumiki sallallahu alaihi wasallam komanso ndi Qurani. Ndiye ngati kulinso kusiyana, tisiyananso chifukwa cha Allah subhanahu wa ta'ala, kuti anthu aja sanafune kusala zimene Allah wafuna, afuna kuti ndipange zinthu za bid'a kapena zinthu zomwe sizili zoyenera pa Chisilamu. Ndiye kumakhala kuti bwani ndisunthe ndipite pena kapena bwani zikapanga zinthu zanga osati ndizikhale anda munthu wina wake. Ima pamaso ngati ukumuona iwe, ima pamaso pa Allah ngati ukumuona iwe, ima pamaso ngati ukumuona iwe, ima pamaso pa Allah ngati ukumuona iwe, ima pamaso ngati ukumuona iwe. Iya, ndikuti kuti umvera apa, iya, ndithu programu yakusatira bwinobwino. Tibwereko pang'ononso ku muzi. Ndi ndalama zingati zimene iwowo amakupasani inu nthawi imene mmagwira ntchito? Chifukwa omvera atu amakhala ndi mafunso osiyanasiyana kuti shehe wathu zimene akufotokoza zikumveka bwino, ninanga ni ndalama zingati nthawi imeneyoyo amakupasani inu? Na mu nthawi imeneyo, I think mwina ndi zaka 5 zadusazo, ngati sali zaka 7, ndikuti ya zaka 7 zadusazo. Nthawi imene amadiyambira ndi 20,000, kumachita kuti pamalopo suti ndi munthu wachimwenye yemwe akugwiranso ntchito yofanana ndi yomwe ndikugwira ine yomweyo, koma kuti ndithu mosafanananso ndi mmene ndikupangira inemo, kuti ine naye ndi maklasi komanso ndi ma lessons ena a extra komanso kupanga control za kumzikiti ndi zina zotero, koma kuti mwenye ndithu anali akulandira ndalama mu nthawi imene yopitirira 150,000 kapena umakwana 200,000 kumene. Nde nkhani imene ntapanga raise kwa mwini wakeyo zinaoneka kuti iwe inu mesa ndi anthu apo mpano kuya kumalawi konkuno, ndiye mufuna ndalama imene yachani? Zokudya zanu mesa ndi zotchipa kodi zosayenderanso kuti mpano mufuna ndalama zambiri? Nde answer yomwe nayankha inali ya clear mu nthawi imeneyo, pauza kunena kuti mukampeza munthu wovutika kapena osauka kapena aliyense akudya zosalongosoka, sizimatanthauza kuti zokudya zimene amadya iyeyo ndi zimenezo kapena zimene amafuna iyeyo ndi zimenezo ayi, koma imakhala kuti ndi dharura by the time, kuti ndi alibe choice ina iliyonse koma kuyenera kudya zimene zapezeka mu nthawi iyo. Ndiye nafotokoza kuti tsopano ine ndabwera pano zagwira ntchito imene akugwira ntchito kwinayo, qualification imene ali nayo winayo inenso ndi chimodzimodzi, ntchito imene akugwiranso kwinayo inenso ndi inenso ndi chimodzimodzi, komanso ine ndikupanga zinthu zimene winayo sakupanga komanso sangapange, sangakwanise, chifukwa kuti kumene ndafika ine iye sanafike kumbali imeneyo. Ndiye zikuyenera kuti mupange chilungamo kumbali ya masalaries, ine ndilandire chimodzimodzi ndimene akulandiranso mzangayo chimodzimodzi. Ndiye kumbali imeneyo zikuoneka kuti sitinamvane. Anayo kuti Amalawi timadya zinthu zotchipa basi, timafuna nsima, ndiye timafuna basi utaka wochera pamenepo. Ndi mchere, ndiye kuti zatha pamenepo. Ti ayi, ife timafuna phala nawo zoti umoyo umene akufuna kuti azikhala choncho ndi ndani? Popeza inu mafuna tii, mafuna zokudya zabwino, mufuna bread, mafuna chani, ana anu mufuna akaphunzire sukulu. Inenso ndi ana afuna aphunzire sukulu, ndi ana amene afuna nawonso aone sukulu, ndi apangire sukulu abwino mbali ya maphunziro yawo ndi life yawo. Ima pamaso ngati ukumuona iwe, ima pamaso pa Allah ngati ukumuona iwe, ima pamaso ngati ukumuona iwe, ima pamaso pa Allah ngati ukumuona iwe. Ndi ufulu wawo umenewo, ine naye mwini wangane komanso family yanga, komanso asilamu ali ndi haki kuchokera kwa ine, komanso achibaleso ali ndi haki kuchokera kwa ine. Nde zikunena kuti ineyo nditukuke kuti chisilamu nacho chipite patsogolo, ndipange contribute kuzochuluka knowledge yanga komanso kumbali ya chuma changa chimene ndili nacho. So zimene mupanga apazi ndiye kuti musekeriza mbali ya knowledge yomwe sikhala yapanda phindu, ndikhala kuti ndikupanga business mu zinthu zosiyanasiyana, komanso kumbali ya chuma ndiye kuti zikhala kuti palibenso chimene ndikuchita kumbali ya umma umene kuti sindikuthandiza kumbali ina iliyonse. Koma zikuyenera kuti tikupange contribute chuma ku umma umene wa Mtumiki sallallahu alaihi wasallama, komanso mphamvu zathu komanso knowledge yathu. Ndiye naona zoti apa ndikakamire kwambiri zikhala zinthu zoti ndiwononga tsogolo losiyanasiyana. Bwerani mwachangu changu ndisunthe, ndiye ndikakhale munthu woziyimira pa ndekha, kenako ndithe kupitiriza zimene Allah subhanahu wa ta'ala mtumiki wake akufuna. Komanotu dziko lathu la Malawi kuli akuluakulu amene amayang'anira amabungwe amene amayang'anira mavuto ngati a Asilamu. Kaya inuyo munayamba mwapita kukadandaula kumeneko kuti zimene tikukumana nazo pa ntchito pano zakuti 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 zakuti? Naam, alhamdulillah. Mu nthawi imeneyi yomwe ndikuifotokoza pamene papayi ndili ku dziko langa limene la Malawi, nditaona zimenezi naona kuti mu nthawi inoyo ndichanzeru kuti ndipange chani, ndisakhale ndikupita kubungwe lina lililonse kapena kupita mudandaulira munthu wina aliyense ayi, koma naona kuti bwana ndikusuntha, ndiye ndikakhale ndipite pena pake, ndiye ndikathamange kumeneko pang'ono, ndiye ndipana ndikhale munthu woziyimira pa ndekha, ndizipanga zinthu, kupanga produce zinthu zoti zingathandize umma, ndiye ndi knowledge yanga itumikirike komanso chuma changa chitumikirike kummako. Ndiye naona zokuti ndi mmene ali condition komanso ndi mmene ali akuluakulu amene akhaliramo, naona zoti zintzimenezi zakiriye kwa wina aliyense, komanso zachiziwikire kwa wina aliyense, komanso ankhale mabungwe odalirikawo. Nitaona masale zake naona kuti ayi ayi akupereka mochepa kuposa 20,000 imene maitchula ija kumabungwe kumene kuti ndimayena ndikadandauleko. Ndinaona zoti ayi izi zofunika mwina kukhala pansi ndikuzikhalirira nkuona kuti change imene ingapezeka ndi ya mtundu wanji komanso njira yake ya mtundu wanji. Ndiye mu nthawi imeneyo naona zoti ayi ndisapitenso bungwe lililonse la kukadandaula kapena bungwe la kuti akuluakulu athu mbali ina yake, chifukwa naona zokuti nawonso apolipira antchito awo akulipira mochepera kuposaso ineyo nthawi imeneyo, kuposaso ineyo zimene ndimanja nthawi imeneyo. Mthandizo zone bola inuyo amene amapasa ndalama 20,000 iyo inali bola kulekeza kumabungwe akuluakulu amene munditchulira kuti mayenera ndikadandauleko. Pa nthawi imeneyo kuti ena amalandira ngati 6,000. Yeah, ena amalandira 8,000. Ena ma 8,000, ena ma 12, ena ma 15. Ndiye ukukosa kufika pa 20,000 ipo kunaye kuti kulimbana-limbana. Ndiye sindinakhale nthawi yayitali, koma ndinangogwira miyezi yochepa yosakwana mwina miyezi 6. Basi, kenako nanyamuka kumachoka. Malinga ndi nthawi, inuyo malangizo anu ndi otani ku mabungwe osiyanasiyana amene ali ku Malawi, komanso ndi mawu anu omaliza musiku lero lino? Namba somvera kuti konse kumene muli, ine ndili osangalala kwambiri komanso oyamika kwambiri kumuyamika Allah subhanahu wa ta'ala, kenakonso nakuyamikani inu chifukwa chokhala nane mpulogalamu imeneyi. Chimene ndingalangize kumbali ya mabungwe onse amene ali ku Malawi komanso amene ali kuna kulikonse, fa kuponderezedwako ndi kulipo madera osiyanasiyana almost tsiku lonse lino lapansi mupeza kuti madera ambiri amene achulukira anthu akuwapondereza anthu ogwira nawo ntchito. Ndiye ndiyamba ndi anthu ogwira nawo ntchitowo ndisanapite kwa anthu ogwira ntchito ogwiritsa ntchito anzawo. Kwa munthu amene ogwira ntchito, ine ndipereka langizo limodzi lokha basi: uzindikire kunena kuti dini imeneyi ya Chisilamu iyi ikufuna iweyo knowledge yako kuti ugwiritse ntchito pa dinipa. Knowledge yako ina iliyonse imene wayiphunzirayo, yochepa kaya yochuluka, diniyo ikufuna knowledge yakoyo, komanso ikufuna nthawi yako, ikufunanso mphamvu zako, komanso dini ya Chisilamu ikufuna chuma chako kuti ipite patsogolo. Komanso ana ako ndiwe mwini wakowe ukufunika kuti nawenso upite patsogolo mu moyo wako napanga chitukuko chenicheni pa Chisilamu, komanso kupanga chitukuko ku mbali ya umoyo wako ndi dziko lino lapansi. Ndiye maganizo amene ukayika maganizo omwe uziziwe zimenezo, kunena kuti umoyo usukuthera pa iweyo, komano ana ako ndi ma generations ya mbuyo mwakomu nawonso akufunika kuti athandizike kuchokera mu zinthu zimene ndazitchula zija: knowledge yako, mphamvu zako, nthawi yakoyo ndi chuma chakonso. Ndiye tisamaziyiwale zimenezi. Sikuti akanena kuti kuphunzira maphunziro abwino, ophunzira zabwino ndi akhale amwenye aja ndi azungu, ana achikuda athu ndi azingokhala basi otuwa, osapita patsogolo pa zinthu zina zilizonse. Ndiye kuti pamenepo ukhala kuti iweyo ngati kholo komanso ngati munthu amene ukugwira ntchito sukuganiza bwino yani. Ndiye langizo ndikulangiza apa ndionena kuti tisamachedwe ndi kutaya nthawi ndi munthu mmodzimodzi ayi, koma tizipanga choice. Ngati mwachitsanzo ukhoza kusintha malo ngati utaona kuti pali malo ena amene ndingapita amene ali abwino kuposa awa, ndi usamaopanso yayi, usintha malo, chamuka amene pacha kusiya ndikupanganso clear kuti apa ndikusiya chifukwa chakuti chakuti, izi ndi izi ndi izi sizili bwino, tasinthani zimenezi. Ngati sizikusintha, ine ndikunyamuka. Ndiye zidzakhala kuti zili choncho kwa wina aliyense ogwira ntchito. Obvious, mabwana aja aliwonse amene ali mabungwewo asintha mosikakamiza, chifukwa chonena kuti anthu sali ready kulandira kuponderezedwa kumene akuponderezedwa kuja. Chinanso nchonena kuti tikamagwira ntchito zikhala ndi ma targets a zinthu zosiyanasiyana zomupezera ndalama apart from ntchito imene tikugwira ija. Ngati tikugwira ntchito, tikati kuyendera ndalama yochepa bwanji, tiye tisave pang'ono ndi tiyambe kachinthu kena kake, osati kumangosunga ndalama zija. Ndalama sizimachuluka ndi kusunga, koma zimachuluka ndi investment. Pamene tiinveste bwinobwino, ndalama sizimachuluka ndi kusunga kuti uzingowaka ndalama zija ngati nyimene mawakira nyumba ayi, koma kandalama kochepa komwe ukapezako, ganiza chomwe ndingapange ndi ndalama imene yochepayi, ndipange chani kuti ndipange invest ndalama imeneyi ichuluke. Ndikutanthauza ka business kochepa. Ndipo uzipanga ka business kochepa mu nthawi ina iliyonse imene wayipeza yochepayo ya free time yako, kusakhala nthawi ya ntchito ija, kapena ukhalanso ndi anthu ena amene ungamathandizana nawo muzochitika, kaya family yako kapena anthu ena ali osanzako, kapena ukapanganso wekha ngati ungakwanise. Pomatha chaka ukhala kuti business ija iwe uli patali, komanso kuyipanga boost kuchokera kuntchito kwakoko. Pomatha zaka zingapo ukhala kuti uli woziyimira pawekha, odusa mu zinthu zosiyanasiyana mu business muja, wapeza experience ina yake kuti ukhoza kuziyimira pawekha. Ndi choyamba chimene ndikulangiza ndi chimenecho: ngati woona kuponderezedwa, kusintha malo mwachangu. Komanso ngakhale utasintha malo, kaya pamalo ake ufuna omwewo, koma uonesese kuti pakhale china chake chomwe ungamapezere ndalama apart from ntchito imene ukugwirayo, ndi inshallah uzaona kusintha. Kumbali ya anthu olemba ntchito, ndiye ndipereka langizonso limodzi. Ine nthawi zambiri ndikamapita malo mogwira ntchitomo, amakandifunsa kuti ufuna ndalama zingati, ndimayankha answer imodzi yomwe ili yachidule, koma amapukusa mutu. Akandifunsa kuti ndalama zingati zimene mupanga expect mukhoza malandira, ndimawuza ndalama zimene inuyo zimakukwanani kudya inuyo ndi family yanu, komanso ana anu, ndi kulipirira sukulu, ndi kukhala munthu wosangalala inuyo ndi family yanu ndi makolo anu. Zimene zozo zimene nanenso zingandikwane ngati munthu. Nde mwambiri mwamandiuza, "Sheikh, zimene zosatheka, ife timafuna ndalama zochuluka, inuyo simuli choncho." Ndimawuza chimodzimodzi life, inu ndi anthu, inenso ndi munthuso. Nde ndalama imene mukuyona tingakwane kumbali yanu pa life yanu, inenso ndalama yake ndi yomweyo, ife tonse ndife anthu, inu munthu, ine munthu, inu Silamu, inenso Silamu. Ndiye langizo langa ndi lomweli, unena kuti inuyo ndalama zimene mmalipira ntchito anu, mukuona kuti ndalamayo ndiyokwana kwa munthu kuti akhoza kumadya mosangalala mmene madyera inu, nali nakhala nyumba yabwinobwino mmene mukhalira inu, nayenso ali ndi ana, ana awonso ndi Asilamu ngati mmene muli inu Asilamu. Muganiza ana ameneyo aphunzira amene ana aona akuphunzirira? Ndiye mukazifunsa mafunso amenewo kwa inu nampitisa nzanuyo, mmene Mtumiki sallallahu alaihi wasallam ananena muja, timalize nchoncho, kunena kuti la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, sangakhulupirire mmodzi mwa inu mpakana. Akonde zimene zingakhale zabwino kwa iyeyo zikhalenso zomwezo zabwino kwa munthu wina wake, kusonyeza kuti zimene mmasangalala iniyo mulili level, musangalalenso asilamu ina sazikwiranso ma level zawo chimodzimodzi, ndiye inu mukhala okhulupirira weniweni. Koma otherwise ndiyoti chisilamu chanu chija sichicholandiridwa mokwanira pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala, chifukwa mazifunira zabwino nokha nafuna kuti mutipondereze ma generations ochuluka ku chisilamuku. Ndiye musamayiwale kunena kuti mukapondereza munthu mmodzi yemwe akugwira ntchito ali ndi ana ali ndi family yake, musamayiwale kuti mupondereza anthu ambiri amene angalephere kuphunzira maphunziro chifukwa choti bambo awo aponderezedwa, iwonso saphunzira china chilichonse, sapita pasogolo mu chilichonse, chisilamu chonse sapititsa pasogolo mu chilichonse. Malo omwe akakhala ana osokonekera, osowa maphunziro a chisilamu, osowa maphunziro amene angapititse pasogolo kuno pano pa dziko lapansi. Ndiye mawu anga omaliza kumbali ya anthu ogwira ntchito komanso anthu olemba ntchito ndi amenewo. Ndiye salary yo muziganizano nokha tsopano kuti salary imene kuyenera mu dziko lino la Malawi ingankwanira munthu kuphunzira ana ake nadya mwini wake nakhala munthu osurvive bwinobwino ndikumaoneka kuti ndi shekhe wanga olemekezeka ndamulemba ntchito, ndalama zake zingati zimene mungampasa, si shekhe yekha komanso wina aliyense amene mukugwiritsa ntchito, komanso ndi nthawi imene mukumpasa. Pena kuti mugwiritsa ntchito munthu over mwa over kwambiri amampukana mazuwa, ndalama zake zingati. Ankhalenso kuno ndimalangiza Amalawi ankhale m'mizikitimo tikamayenda tikakumana ndimawawuza chimodzimodzi kuti muziona nthawi imene akugwiritsani ntchito ndi ndalama zimene akupasani. Musampange waste time ndi munthu mmodzi akugwiritsani ntchito kuyambira mampa na madzulo akupasani 1000, mupanga nayo chani? Komanso mulibe nthawi yoti mukapanga zinthu zina. Nde mawu anga omaliza kumbali imeneyo ndi amenewo. Komanso ndikupempha Allah subhanahu wa ta'ala kunena kuti atipase ifeyo Amalawi understanding yabwino yochangamuka mwachangu, chifukwa ife Amalawi timaganiza mwapang'ono pang'ono mochedwa kwambiri. Komanso atichosere mtima wakaduka ndi mtima wankhanza mu nthawi imene Allah watisegulira. Ndikumpempha kwambiri Allah subhanahu wa ta'ala pempho limenelo, makamaka anthu amene ali mabungwe ena ali maudindo amabungwe osiyanasiyana ali maudindo. Ndiye ndikumpempha Allah subhanahu wa ta'ala amene amasintha mtima wa munthu, asinthe anthu amene ajawo ndithu, uchoke mtima wankhanza, mtima wankhanza ndi anthu ena wake, anthu ena mtima osaganiza za chisilamu chimenechi, ndi apasa mtima oganiza za akhira. Basi ndikati fika pamenepo ndikuzika zonse manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala, komanso kuthokoza wina aliyense amene akumvera. Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amenewo ndi Sheikh Imani amene amachokera ku Blantyre, koma pakadali panopa ali mdziko lija la South Africa. Programu yake ndi Treatment of the Workers pano pa Spring Studio. Kwa lero tiyimire kaye pompa mpaka na tsiku lina. Ine m'bale wanu Musa Abdullah ndingoti wassalamu alaikum warahmatullahi. Ima pamaso ngati ukumuona iweke, ima pamaso pa Allah ngati ukumuona. Springs Studios kuonetsetsa kuti chilungamo chikulankhulidwa, kukamba nkhani mosalonjeza kapena kuchepetsa, kuwafunsa anthu omwe ali okhudzidwa ndi nkhani zomwe zachitika, kuonetsetsa kuti umma udziwe choonadi. Ngati muli ndi madandaulo pa zakagwiridwe kathu ka ntchito, imbani foni pa nambala iyi 0730392696, 0730392696. Springs Studio, kuonetsetsa kuti chilungamo chikulankhulidwa. يا عمري اللي راحت أحلامها وهام، إن كان ما ضمت يمين.